So guys, if you are 30BG, will you agree that Davido is more richer than Kai? In case you don't know Kai, Kai is an American online streamer wey dey popular on Twitch, and e get over 9 million followers on Twitch. This Kai, the guy visited Nigeria 3 days ago. I love you, man. I love you, bro. Welcome. What's up, bro? How far? Yo, bro. What's up? Hey, what's up, chat? Hey, what's up, chat? What's up, chat? We live, chat. Davido, they going crazy right now. Yes, sir. Damn, you got that ice, bro. No, nothing. Where my AMP chain at? Bro, I'm gonna get you one, bro. You give me an AMP chain, I'll give you a 30BG chain. A 30BG? Yeah. Deal, deal, deal. Deal, deal, deal. And a lot of people don dey chook mouth on top him matter because of how the guy dey happy when he came to Nigeria. This guy now, na Davido, na him tell am say make he come to Nigeria o. But as the guy arrive Nigeria, Shank na him host am. Vibes, bro. Your dad? No, my dad, he went to go get milk. He went to get amala. Yeah, he just disappeared, bro. Swears? Yes, bro. Jesus Christ. This one already don cause a great of bugas between Davido and Shaq. And a lot of people don dey talk say, ah, na so this guy wey be Kai come use Davido trend. And a lot of people dey talk say make dem no talk like that. So say Kai, e dey more popular than Davido. Today, you are going to know who is more popular between Kai and Davido according to the statistics wey be say e dey ground wey we wan analyze to you guys. Now, which one do you believe? Before we go to the statistics wey be say e dey solve, who do you believe is more bigger in kind of famous between Davido and Bro. Kai? I want you to tell me in explanation. Davido na very, very big artist, and to be sincere, if not because of recent wey Kai come Nigeria, come meet Davido, I no know be Kai. You understand? But fine, for me personally, I fit no know am. You understand? Other people fit know am. Okay. But Davido, even in America, most of Africa and some places, you understand? You no fit say, most people, they no fit talk say they no know Davido. Okay. One. And secondly, when you're talking about live streamer, no be everybody get access to internet. But when you talk of music, music dey go wide, wide, wide. Even our mama for Naija, if they dey talk, if I tell you say they sabi most of Davido music, you understand? And who dey know people much na population and the most thing wey be say dem dey hear. You understand? E don tey wey Davido don dey sing now, no be today. If I dey talk am, talk am, talk am, even my mama sef, if e dey that time, banana fall on you, all these things, na him wey you go look. No be say fine. But wetin dem dey talk say Davido no dey that popular for America like Kai dey popular. You see, when we talk about, let me go to the stories of Kai a little. Okay, okay. Kai is a 22 years old American online streamer and second most subscribed Twitch, and that had about 9 million subscribers on Twitch alone. 9 million. Twitch is an American online wey be say e just be like Instagram, TikTok, and but na America na e dey plenty on Twitch too much. And you see person wey get 9 million followers for that one, you know say na strong person. Yeah. But the thing wey be say e dey happen, according to the statistics wey be say we do, this guy don release over 1,200 videos on YouTube alone, and he have about 5 million followers in February. But immediately this guy jumped to Nigeria, wey be say come to Nigeria, him follower increase for 1 million followers. What can you say about that? Because a lot of people don dey talk say e call na social media marketing. Na wetin I dey talk. Na wetin I dey talk now you dey talk. You dey compare Kai with Davido initially, and I dey tell you say when it comes to fan base, you no fit compare Kai and Davido. One, this guy now, e get 9 million followers for Twitch, according to wetin you talk. Yeah. And even Twitch now, na maybe second or third time wey I dey hear am, you understand? But in most of the social media, when you dey see Instagram, Davido get like 29 million followers. Sure, sure. One. Secondly, YouTube, Person wey be say YouTube give, dem give gold, dem give this thing for Davido for view. No, but he also get He get view, but you no fit compare am. E dey based on American market. But when we dey talk about social media, no be only America dey. You understand? Okay, now Africa dey wey sabi Davido. One, many concerts. Okay, if we dey talk about Davido, even in this UK as a whole, how many people know Kai? How many people know Davido? A lot of people know Kai, bro. I no talk say, I say how many people compared to Davido. Person don shut O2 Arena many times. Person don meet a lot of, do many concerts for even this UK as a whole. You understand? But him na live streamer wey be say people dey watch am online. You understand? You no fit compare person wey dey hold concerts, dey go different places, get fan base. If we dey talk about live view, make we check YouTube, see both of them together. Make we see person wey still dey hold ground pass. You understand? On YouTube now, yes. Kai on February 21, 2024, Kai have 5 million subscribers on YouTube, and Davido have 3.9 million subscribers on YouTube. Do you know how Kai came to limelight in Nigeria? Okay. E get one concert wey be say Omah Lay did for UK. Okay. Wey be say e carry one girl for that concert, carry am enter shadow room wey be say e go like shadow knack am. So e get one Nigeria man wey be say e carry that girl come. Yes. That Nigeria guy, na him Kai invite on live stream on Twitch. So after that, he now give the guy money and also give am say make he choose one woman out of the woman wey be say e dey ground. So since that, he don eat into the Nigeria entertainment until wey be say he see opportunity talk to Davido and they come invite am come Nigeria. But since they don invite am come Nigeria, we love him. He's a good guy and he's also an African American. But the truth about this issue is that, to my own view, I don't know about others, a lot of people are criticizing and saying that Kai is more famous and No, you can't say that because now the follower, Kai as a person, the follower increase when it comes to Nigeria. Yeah. That means we Nigerians, we have this kind of stunt. We pull crowd. Now, let me be realistic with you. Ida Bassey, yeah, that won the Guinness World Record. Yeah. In the tweet and the Guinness World Record, they even testify that one of the most highest tweets ever that they have ever received during Ida Bassey cook. Well, you know, when it comes to social media, yes, Nigeria is a German machine. Even on Twitter, there are a lot of countries that have their own Twitter. You understand? But Nigerian Twitter is just like trends and everything. Then most of all, we create, let me just say, cruise. You know, we create cruise, and so in a nutshell, to me, I don't, with my viewpoint and everything, Davido sef no small. Na our own. Na we just dey look and say one person come for America, say just this, this, this. How many people know am for Africa? How many people know am for Asia? Now we no go use America judge am like that. Say, No, but based on say to me, America big, we understand. To me, I came across Kai during the Omah Lay issue. Yes. I don't know him, Him. Because we are not used to Twitch in Africa. Africa, yeah. So now we only used to YouTube. Where is a YouTuber? He's trending on YouTube also. But the truth about this issue is that I don't know him before. Yeah. I met him on the issue of Omah Lay. Yeah, That is when he trend on Nigeria surface. But now, as he has came to Nigeria, he hits Nigerian drip and he makes sure that the Nigerian people loves him, and he makes sure that Even he himself, I watch most of his video. He no wan go back. He feel at home. He dey enjoy. You see how he dey happy. Dey catch cruise, everything. You no fit call Nigeria make fine for every countries. They have a lot of fun. They have a lot way of enjoy. You no fit compare how most especially Africa, then Nigeria, they enjoy. Talk to Yankee, you understand? See how the guy dey happy, dey do a lot of things, do this thing. Himself go wan come again. No be say this thing. And Davido sef no small. You understand? Him try. And I know say even Davido, dem don sabi am well well. No be today. Na Yankee boy. You understand? Person wey don meet Drake, meet most of big big celebrities, even Meek Mill, dem don do videos together. You know how many people wey know am? You understand? I no talk say for Yankee him popular, but for Africa, for Asia, and for part of all this America, sef, Davido no small too now. E no small. So, guys, I'm going to open the floor for you guys to even shook your mouth on top this matter. Who do you think is more famous between Kai Cenat and our popular musician Davido? In case you don't know Davido, let me just burst your bubble. Davido have 29 million followers on Instagram alone. Yeah. That really shows on that he's more popular on Instagram than even Ken Kai on YouTube and Twitch alone. Because now Kai have 9 million on Twitch and also 5 million on the YouTube, which that's around the 14 million followers. What about his Instagram? His Instagram around maybe 5 or 6 million, which all total maybe around 24 million, and Davido is having 29 million on Instagram alone. That really shows, if we want to put it on a base of followers, Davido is more popular. But if you want to talk about other things that I don't know that you know, you can even give your comments in the comment section. Who is more popular between Kai and Davido? Give your comments in the comment section below. Let's hear from you. And don't forget to share this video to other people out there. It's your boy, Ola of My Media TV, and I'm going to see you in another video. What's your name? My name is Olamilekan. Olamilekan. See you in another video. Peace out. Peace out. Thank you for watching My Media TV. It's your boy, Ola of My Media TV. Don't forget to subscribe on our YouTube channel and also follow us on our Facebook page. May God bless you as you do so, and we'll be giving you another update back to back. Peace out.